Si Karbi Anglong media klembangphu, klembangpi do-an aphan akero pilo. Nanglitum aphan nelitum nangchopha ateng pen nangtum kevangpo. Lasi pini nelitum labangso press meet puthot kangni thu nangkok athe ke lahelo. Kedamtang arni Laichan Engleng, alangli non ke BJP spokesman lo bon. Lapen alanglitum Risangho atum, Salwar Bey, alanglitum pen APHLC a-party aphan mate J I Kathar aphan, lapen nelitum youth wing aphan lamvoi nangkipi do. Lasi halabangso lamvoi along nelitum eson soni alanglitum kaningje aputhak nelitum rat aphan ka-clarify aphansi nelitum nangtum aphan nangchopha ponlo. Lalo alamthe abang ke lapu henlo. Laichan Engleng, alangli non ke BJP spokesman lo. Alangli nelitum aphan mate J I Kathar aphan karbok alam. Alangli halabangso press meet along pulo. Alanglitum ke Bongo Sena aphan thang kachini ave pusi kipu. Aphrangsi alangli kaningje abang. Adunthu alangli ningje thulilo. Bongo Sena lake extremist organization pu tangka alangli puthedet. Dak nangtum matha tha. Alangli aphrang pulo Bongo Sena aphan itum thang kachini ave, aphi abang putholo Bongo Sena ke lake extremist organization. Tangte alanglitum Bongo Sena aphan chinine lang. A-question abang ke lahelo. Sitame, pini kemanghu tame mi alam abang ke lahelo. Bongo Sena ke isi extremist organization pu chinilo aphi sita. Alanglitum pini arni Bongo Sena aphan Karbi Anglong pen terek nangji pu alamthe latum ningje hai ongri. Mate ningjeje. Kopi apotlo? Bongo Sena jongsi or alangtum chini pame kalo. Chinine pu alam amatsi avelo lake. Pini arni laso extremist organization atum aphan Karbi Anglong pen terek phit nangji, dak kedo longle pu alam alangtum lamthe ithe ta ningjeje, lapen pini arni alangtum aputhak FIR kipidam ta ave. Hala hala itum, nelitum kemanghu dam mi athe abang. Nelitum APHLC a-party pen ke ardi dingklui pen ta Bongo Sena against alam keningje piklo. Bongo Sena Karbi Anglong do. Lapen alanglitum pen ajok itum adet longri aphan phere meme. Rat aphan itum awareness nangthanlo lapen ke nelitum FIR amatan itum pidam. Itum theklonglo ke, kedamtang arni Uttar Borbil along ningkan 42 kechok Bongo Sena leader ha Kolkata pensi kevang, dak seke nangkipi. Lake ilitum local news alongsi itum theklongdaklo. Alanglitum jokta chini pamelo. Tebonta pini arni alangtum ingsam dunri abangsi nelitum ke kemanghu meme. Alam abang ke lahelo. Latum pulo Karbi atum an ke Bongo Sena pusi APHLC ameiphu ke kaningje pusi kaningje. Nelitum lale kejongdang kali. Bongo Sena aphan kekroidun, keraidun a-Karbi atum aphansi nelitum kejongdang. Kadokave a-Karbi aphan nelitum kipudam kali, kipudam kali. Kedamtang a-press meet ahut alanglitum Bongo Sena aphan kerai alamthe chepaklang mati. Komane jongsi, komane hon apran armu detlo pulo tangte, J I Kathar ke press meet abang serak seraksi oppose dun phititi, ningje dun phititi. Karbi Anglong sutluk sodak atum mon, kaheno atum mon kejak ahut jongsi lamthe ningje dunde, chesong dunde puti komantulo chesong poke. Lasi alanglitum Bongo Sena aphan kerai alamthe kaningje pen apotsi nelitum alangphan kipu. Karbi akhei aphan nelitum kipudam kali. Lasi nelitum alangphan karju athe ke lahelo ke. Nanglitum Bongo Sena aphan kerai rat ke nangtum Bongo Sena aphan kopine kecherap thedun do ma. Laso alam si nelitum karju. Bisar alam. Pini komane koila kanghu abang, sangti arlong kanghu abang jongsi Halatum along komane kachedondun do pulo tangte, hala kachedondun abang ta kachonghu abang lo tente. Jongsi Bongo Sena heno extremist pu alangtum chinilo seta alanglitum abirudhe thurthe, alangtum kiraidun pulote lake manghu melo, lake mathadam melo alangtum kacherap do pu. Lake APHLC amei phu lake puchot de kailo. Pini pirthe a newspaper along ta klanglap lo, lake Bongo Sena alam ke. Nangtum langdam tame lake no witness, lake Sentinel along do ke do. Lake The Sentinel pu a paper along lake pu. Do. Lake ho, dak tok do. Dei. Struggle for Bongo Bhumi from Assam land. Dei. Dak tok lo. Bongo Sena cadres. Dei, Bongo Sena cadres active in Nagaon and Karbi Anglong. Lake thak lang tu Sentinel along. Local paper along bapti nangpaklang thupo nelitum. Alangtum Bongo Sena avi pusi kaningje. Dei. Lake ho. Bengali seek separate state. Lake paper along si tok sai lo. Kaningje thap kali J I Kathar ke hai. Oh. Lake ho. Bongo Sena, another trick to Karbi Anglong. Dak do thalang ho, dak ho. Dak so dak. The Times of India along de ho. Page 4 lo. Oh, dak to. Forum blames Bongo Sena for Karbi unrest. Hai. Dak so thasi dopik lang. Lasi, lake kachelem alam kali. Alanglitum chinilo lo, kipu, alangli kaningje cheng hor statement abang ke Bongo Sena aphan thang kechini ave pule. Ta aphi abang ke, latum ke extremist organization ke amethang amatsi chepaklang det lo ke dei. Chini pamelo alanglitum. Chini pame kali kopi apotlo pini Bongo Sena aphan latum kerai dolo ke. Lahelo. Lapen, anke ilitum chethan nangthu nangji alam abang ke lahelo, ilitum kaningje nangtum abang ke. Laichan Engleng, J I Kathar aphan kipu alam. Karbi Anglong aphan thangnat a-contribution ave pusi. Karbi akhei. J I Kathar akehai council along alom sovet. Alangli dak sai keklem long un ahut. Karbi akhei aphan bang ko-ansi sakuri akejoi pen kipima nangpaklang nangji pute a-list nangpaklang. Dak chot kali. Nagaon kedo Karbi atum aphan, Sonitpur kedo Karbi atum aphan, la kadokave ahakhi nangji pulo tangte, netum nangpaklangthe. Lapen Karbi atum aphan alangli rap ma rap re ma ke kedamtang last la MP election aphrang aphrang seta isi a-video viral lo ke dei. Inut a-Karbi alangli rap, media aphan kethan alam. Halahei alam ke ahok lo. Jongsi la kadokave a-video footage nangji pute netum enamdetpo. Labangso evidence abang jongsi netum paklang thekdet pute Laichan Engleng kopilo J I Kathar aphan kipupo ke? Laso ahokpet abang ke la jongsi laso evidence paklang dam thek pulote alangli diya chohang nangji. Te thangnat a-contribution ave pusi alangli kene ke. Lasi blinder alangli ke alam kaningje. Mane thangnat evidence ave pensi alangli aning arlo kematha pen lingsi kaningje alangli. Lasi alangli spokesman kipi ke lake sungkrung la BJP atum ta non dun. Alangli koson amonit ma kadokave ta chinilo. Lasi lapuson kibok tap kibok phru abang ke chokche lapen Karbi angbong mate inglong akhei angbong division kevanji alam nangningjejedet nang. Komane aphan amethang jongjong political party aphan ale aphan matha pen rat angbong padosojuji alam nang alangli ningjejedet sakimi. Alangli puni thulang dei. Bo, J I Kathar ke Autonomous State lapen Sixth Schedule a-division kevanji aphansi kabor-i. Komantulo J I Kathar Sixth Schedule lapen ke Autonomous State angbong division kevanji alam kaningje. Isi bak a-video clip do pute nangpaklang tha. Isi bak a-statement do pute nangpaklang tha. Pini J I Kathar akehai rat aphan lam kethan kaningje ke lahelo. Itum Autonomous State nangji. Labangso Autonomous State ke itum General State kalidet nangji. Lake Tribal State nangji. Tribal State nangji pulo tangte itum Sixth Schedule paragraph 20 BB angdeng pensi itum hang nangji. Lalo pulo tangte itum Tribal State itum longlote itum kejok van dopo. General State do pulote itum inglong akhei aphan kejok van avedetji pusi alangli kethan. Lasi Sixth Schedule pangtang nangji pu alam ke lasi pulo. Sixth Schedule ke lake anujok pilo ke. Sixth Schedule alam ke aphrang ningkan thomkep aphrang chingki chethan-etlo pusi kaningje, kopi alam ke chingki chethan pin rat chini ma. Lasi la kadokave Sixth Schedule akimi muchot si non autonomous state pu are. Autonomous state nangpu itum aphan. Sixth Schedule itum aphan nangkipi athe ta lahelo. Sixth Schedule aron ateng pensi itum inglong akhei aphan nangkeraikomji ajakong an alam an hadak dopetlo. Lasi Sixth Schedule paragraph 20BB angdeng pen itum tribal state chepalong nangji, halaso alam si J I Kathar kaningje. La general state lo pute itum hala kesung dokoji. Ahok alam mo lake. Itum chophodun unji ma. Hala Amit Shah atum ason akhei atum ason, Modi atum akhei atum ason. Ha? Itum chepangbar dun unji ma. Non itum autonomy dokok, Sixth Schedule non itum la nangpidet aphi kon itum pini itum adet itum kejok van ave. Itum angdeng tin langdam beta itum pini kejok van ave. Alangtum ningje thulang. J I Kathar ke development ha ning hanghe. Kopine development ason alam ke akang paklang lo pute lake aning oipo pu. Are? Konatlo development ke? Pini itum theklonglo. Tovar kave. School kememe. Rat atum riso ejang atum sakuri kelongle pen hangjolo. Apor ateng salary pinathe. Alangtum ke rengmesen apusi akeduk chininedetlo. Chininedetlo. Ta pini inglong akhei atum ko-ansi Karbi Anglong arat atum ke keduk kesung chechak nang ma ke. La nelitum ke chini pamelo. Emet pen thek ta longlo lake. Hakhi nai nangpaklangpo. Kedamtang aningkan Borjan homosti arlo. Dolong kave pen jong anur amonit chingkoi ma apran damjuilo. Pada development lo ma la. Pini dak Diphu pen, lake headquarter Karbi Anglong ke Diphu ke. Dak pen kilometer 5 keparlo tovar amase ave. Lake nangtum chinilo lake, hakhilo lake. Ladak badelo dak. Kosonlo pu laso Dewan Bosti. Dewan Bosti tovar damtha. Lake rong kailo lake dak Dewan Bosti lake ward number 1 lo. Damtha. Tovar do ma dak langdamtha. Ante kopusi development akam keklem pu lake ningjelo latum. La non la over bridge kevan apot tong development olo pu ta alang chematha ma. La 26 homosti along la non mini stadium kepakim kai apot tong develop olo pu atum kechitin ma. Are, la 26 homosti along mini stadium kepakim, pakimlo tema. Pini bang ko-an ariso ejang atum si labangso mini stadium ale kelong. Itum chethan nang, langdam senang. Ada tana paklangtha, la kimdet bang ko-an ariso ejang si dak ale kelonglo. La halabangso a mini stadium kekim komatlo contractor ke. Ha? Kuti kep, kuti kep si isi mini stadium kepakim. La hisap lo itum 260 crore ji. La 260 crore a contractor komatlo. Dak Karbi Anglong atum komatlo paklangtha to nelitum ha. Halahai tangka komatlo kepon ke. Lasi develop un. Pini Karbi akhei mate inglong akhei atum an kechum ove pen hangjolang. Se kechelangji aphan avarsai kave si along along poisa kechohang atum hangjolang non. School fees kipi ove non barikha ahut. Kheti keklemji aphan thangnat avarsai ave seta alanglitum la AC room dopo. Ador keso keso ahor okdunpo. Hala halo development pu chitin ko. Nangkhodunde lason ke nelitum APHLC atum ke. Lasi lapuson akeduk kesung pen kepejokji aphansi pini J I Kathar ke karjap binong. Ahokpet amutpi alam abangke nangtum J I Kathar ahok alam rat aphan kethan pen apotsi nangtum kechetherak. Political along klanong sunong. Seta methang anghoi aphan chot kali kanai. Methang apok aphan chot kali nai. Lake rat aphansi klempi nai. Pini APHLC ke politics lake pathe kali. Rat si kepathe la nangtum ning chibino. Khei aphansi kepathe. Kopilo contribution? Hai along ma J I Kathar kehai. Haidet pen klemkledet pote nang arbok no nangtu no. Lake nelitum chechakji lake. JACAS movement ahut isi apor mesen opportunity longlo J I Kathar. Hemprek kepalongji aphan pusi kipu. Are, democracy alam chini pameno Engleng sangho kehai. Jongsi ahok aha lapu pini kumane mane asong mena kachisong mesi labangso hemprek palong thek palong te nangtum nanglitum BJP along kedo party an sun labra chisong rong mati de autonomous state aphan longlok ke pini majority nanglitum lo ke ante. Pi aphan onde nangtum election kethurdun nanglang. MP, MLA, MAC kopi aphan nangtum karklum dun nanglang, kethurdun nanglang. Jongsi lapu komane kachisong menta autonomous state long un pulo tangte, Nangtum chini pame kalo ke ante jongsi la election pathu thepin pen ta hai mane labangso autonomous state ban un pulo tangte. Nangtum chisong si damnon. Ba nangtum arjap dunde damnon election ahut. Pi apot nangtum arjap dunde ke ante. Hala lo kethenei question na. Pini nangtum laheihui alam kethan pen apot. J.I. Kathar ke lapu lapu, thangbak be alam pen nangtum rat aphan kepamanghui pi ke Karbi Anglong arat ke nangchomat longtanglo. Tharve kethor kejor ke nangtum si tharve kethor kejor. Batai ko-an lo nangtum kejor unpo. Abatai batai kejor un-elo. Lake klangdaklo. Lapen Engleng sahu ke. Hala JACAS alam chiphurdamde duk lata dingthu po. Alangli ke UMAS pu dak kesengdun abang. JACAS a-movement ahut. United Movement for Autonomous State. JACAS a-movement kiprung kir si UMAS keseng abang alangli. Ha? Ta, non abang ke JACAS alam kaningje kevan ke nelitum ke matha teng pulote. La JACAS angbong pen APHLC angko mane lam kachitorkui, kachitorku nangpo aphansi lam kevan ma. Kita nelitum ke honde alangtum aphan. Ahok alam lake. BJP atum ningkan kep Karbi Anglong chari alo MAC. MP anghoi ke lake ningkan pho par alo. Autonomous state konat lo. Karbi Anglong arat atum autonomous state amen pen alangtum vote kipi kali ma. Autonomous state komat, konat lo. Ave. What they have done to earn our vote for the last 10 years. Kopilo atum keklem ke nelitum public a-vote nangke-en pen. They have nothing. They have done nothing. Than klem klik ke, corruption si nelitum theklong ke. Corruption a-list nangpaklang ni nangpaklang pu. Ahok alam lake. A-list nangpaklang ni nangpaklang pu, nangpaklang pu. Nangtum chimatha, methang methang chimatha la non BJP along kedo asongjap atum an. Nangtum aphan kelang un-e le labangso alam nangkipu kali seta itum adet longri mesen ni pusi labangso alam itum kaningje. Thangbak bel itum kaningje thap kali. Lapen isi alam thandak nang nangtum, nanglitum, BJP atum. BJP a-party pen ke, akimi autonomous state kipiji aphan ke, a-provision ave pu thandak on. Pi apot nangtum than ahidet lake, labangso alam. Pi apot nangtum disclose ahidet, rat aphan than ahidet pi apot. Ilitum theklong. Kedamtang 4 tarik arni la result kipi ahut mata, alangtum a-media chief convener Rongpi Sangho masi ningjelo. Nelitum aphan BJP party pen ke autonomous state ka-create ji aphan, akimi state ka-create ji aphan ke nelitum a-provision avelang pusi alang ningje dak. Lapen lason dak thaksi dak MP election aphrang aphrang Amarsing Tisso akehai aphan candidate ka-welcome ahut dak Gobos a-field along halaso ahut Assam pen kevang state president, BJP president aphan media atum karjudun ahut, autonomous state aputhak karjudun ahut kopilo alangli lamthe kevoi tekang. Autonomous state aputhak nelitum non chingvai avelang, mo haidet aphi nelitum chingvai ponpo. Lahelo ma. Thandak non lahei avelang. Pi apot thandak ahidet ke. Nanglitum angho pen ke autonomous state alam ningje seta nangtum aning arlo ke autonomous state helo bik hangjang. Alam abang ke lahelo. Lasi nanglitum la thangbak be J.I. Kathar akehai aphan kebok thap kebok phru alam abang ke ington melo. Rat a-sentiment aphan nangtum chongthui reri, chilem reri alam abang ke. Kachechak si ke-un-elo nang. Lasi nangtum aphan chunuri athe ke lahelo. Spokesman ta kimi lang apotsi nangli lam abang ke phar pame, arju pame pen le, nangli ningje asonte meparji. Alam abang ke. Lapen nangli ta inut asongjap pulo, methang aphan asongjap pulo di. Songjap pusi pini ke nanghok si nangli spokesman tame nangpilo, Engleng Sangho akehai. Lasi spokesman ateng si lam ningje pame nangpu. La spokesman nangkipi ke BJP a-party pen ta kapachubai alam ningje non pu aphan nangkipi kali ta tahi mene. Lasi nelitum nangchunuri alam ke lahelo. La J.I. Kathar aphan pangnu lo ra abang chokche. Akechokche do a-proof peklang non. Bongo Sena alam nangtum kevan. Di, lapen ke thang contribution ave pu alam kaningje. Lapen ke J.I. Kathar atum rat aphan kepamanghu, Sixth Schedule lapen autonomous state angbong division kevanji aphansi kethak, kachisik. Thang amat a-division ave, amuhet ni peklar non. Autonomous state nangji lake Sixth Schedule paragraph 20 aron ateng masi nangji. Lasi J.I. Kathar ke rat aphan kethan. Oh, inquiry alam do ningje delang atum. J.I. Kathar masi inquiry nai. Hala Bongo Sena alam aputhak. Are Bongo Sena ke dube klangdak lo ke. Immediately alangtum sorkar aphan kechunri nang ke lahai Bongo Sena aphan inquiry pamesi alangtum aphan dak pen terek nangji, paplung nangji pusi alangtum kehang nangji. Non ke J I Kathar pusi inquiry nangji. Kopi aphan lo lake? Kopi aphan lo lake? Lahelo alam abangke. Lasi alangtum ulta phulta alam kaningje abangke. Lasi rat aphan lason pamanghuri, nanglitum bai na Karbi apotsi Karbi nangchinghon nangji. Lalo, nanglitum pen Karbi nang sondo pulote arju tame. Delimitation alam. Ningje dilang di, nanglitum. Di, ningje di. Delimitation alam ningje. Interesting laso alam pa. Nangtum nangthan dak pini. State Election Commission pen delimitation a-meeting hanglo Guwahati lo. Laso Karbi Anglong political party do-an hanglo. One of political party angbong alam neli ningje jelo seta BJP a-party pen ladak representative dolo, lapen nelitum a-party pen ladak dolo, pen Congress ladak dolo. Halaso delimitation a-meeting along latum a-delegates kachetoidun abangke Dorsing Ronghang akehai MLA, lapen ke Amarsing Tisso akehai Land and Revenue EM. Alanglitum aphansi delimitation a-program along toidunlo BJP a-party pen. Lapen nelitum ke J I Kathar akehai dolo, lapen itum a-party dolo. Halaso delimitation a-meeting along Dorsing Ronghang akehai si lam ningjedunlo. Minute 1 ta jenten, minute 2 lele. Arju tame nanglitum. Seat kepabat nangji, kepajun nangji alam ke alangli ithenat ta ningjeje lapen minute 1 angbong ko-an si lam ningjedunpo. Lata asi klimhur kalang. Ahok alam lake. Bisak si pol nangtum arju-ik dun alanglitum aphan. J I Kathar akehai, nelitum a-party aphan apor alongsi bang nang ningjedunlo, minute 40 an bak dokai lam kaningjedun. Minute 1, lapu ke minute 40. Athema halaso delimitation a-meeting along ke Assam along do-an akethe keding a-political party dolaplo. Halaso angthengno si karjap si lam kaningje mati di. Hala MLA Dorsing Ronghang akehai ke minute 1 ta lele, chet alam si ningje. Lapu itum asar J I Kathar ke lake minute 40 an si alangli lam ningjedun. Detail thandunlo. Karbi Anglong keduk kesung alam thandunlo. MLA a-seat kepabat nangji alam thandunlo. Lapen MP a-seat kepabat nangji alam thandunlo. Halaso kethandun detail alam thandun pensi hala Election Commission ta aning samjinlo pusi itum birta long. Amatsi nelitum asardun pen mesen itum ake-demand alam abangke, alo abangke itum dak hodai tekanglo. Halaso kipi tekang ateng pensi non MLA Karbi Anglong aphan isi a-seat ke nangkepabat. Lake alanglitum akehai Tuliram Ronghang aphan a-credit kipi ke, kipi jongjonglo lake. Alang chini pame nangji. Lasi labangso MLA a-seat kebat isi kelong ke lake J I Kathar akehai mate itum APHLC party kachiningridun kemesen ahok dak a-presentation mesen pen apotsi lake kelongdun lake. Aron pen ningjedunsi lake kelongdun lake. Lasi BJP a-party lake credit cho-en nangne. Lake klardak alam lake. Lake J I Kathar alangli aron ateng pen kaningjedun pen apotsi lake kelongdun na. Lapen latum non BJP, BJP pusi itum chipendak bomlo hedi, nelitum chinida ateng kote. Ar ahokpet abangke non ke angsong ta central ta non ke BJP sorkar kali ke. Latum theklong prong lake. Lake NDA government pen bang chelangsi, NDA pen chelangsi. Lake non coalition government mati. Maybe thik the non 5-6 month among bang la. Kosonlo pi ho. No confidence motion vandetlote, pitong cheplang kone. BJP ke alangtum ke 400 par mati, 400 par nangji a-seat longji pusi ke chependak mati di. Pini longledetlo ke itum theklong prong ke. Non ta 140 a-constituency ke non ta ulta phulta lo result abangke. Mane a-data chingbar bidetlo. Ko-ansi kepu ma, pen non kahisap ko-ansi kelong ma. Halaso pene a-mathematics abang di chitontedetlo non ke. Halaso a-number abang chitontedet. Lasi 140 constituency ke non ta Supreme Court alongsi case pidetlo, non pending la. Jongsi Supreme Court pensi non order pilo la inquiry non pote lake. Dak ta pitong cheplang kone. Lasi nelitum theklong non laso ateng pen, non adhu BJP kehai ta lake kechepahai bor-i. Kopine ason kam keklem si lake chepahai lake. 100% itum pu dak pu. Non isi, la non kedinang bon itum isi ahormu nangpaklang non to apa. Oh. Nangpaklang. Mane isi nangpaklang bon lam ni to. Isi a-polling station along de. Isi a-polling station along control unit along a-number pen VVPAT a-number along different dat. 200 different dolang. Nangtum matha than ke. Control unit lapen VVPAT a machine la hini lo a number abang chingbar bidalo. 200 a different la. Konat pen lo 200 different kevan ke. Lake nelitum non ke neli chevan bidalo ho, nelitum la non kedun angbong nelitum non retire bom lang, sabon nangpaklang media athengno. Lasi nelitum chinilo, BJP ke kehai binong kalilo lagi. Rat ke APHLC an pehai-lo Karbi Anglong ta. System si kechepahai latum. Latum programming lo pine kam klemdet pusi nelitum dot pimelo. Ahok alam lo. Lasi alanglitum cheparo karang nelo. Kevangthu arni alanglitum non laheihui alam kene ke mo MAC remhok nang pu kechephere si laheihui alam non pen. Mane itum aphan blank fair nangkave pangcheng. Lasi labang ke rat ta lake chini pamelo alanglitum lapen lapuson alam abang ke rat tangkong alam abang ke nanglitum kethan biar videtji aphansi nelitum nangchinilo. Ethe alam. Laichan Engleng ke Karbi Lo Charli Asong mate KSA along sitame advisor mate bidisar arpu dobom lang. Lapen HPCF along sitame Laichan Engleng ke a chairman. Tangte non BJP along spokesperson alangliphan kepekpon ke nanglitum labangso aphuthak kopilo pulo ji nanglitum APHLC youth wing ahin pen. Nelitum ahin pen labangso aphuthak kaningje kangtung ke lahelo. Lake actually ningjejedet thandundedet choklo. Nelitum alangphan lake advice pite adang ne. Lake amethang masi chinangpo. Karbi Lo Charli Asong along alangli advisor, bidisar. Lake Karbi Lo Charli Asong pute purely lake isi social organization kedi lake. Hala politics along alangli kacherap lo kopi athelo. Lake alangli hadak spokesman labangso arpu dengde aphrang, aron ateng pulote alangli resignation chipi nanglang, ba chethan tekang nanglang. Lapen hala SPCF along dak chairman kedi. Hadak ke alangli resignation chipidetsi, dak alangli non spokesman labangso arpu ke alangli deng un nangji pulo. Pi apotlo alangli, hadak ke nangji, dak ke nangji, dak ke nangji, kopi apotlo. Non mesen alang power hunger le, arpu kar-i abangphu pusi dak nangklang dak le. Lasi laso alam ke ningje ingtungte, sitame ahok alam lake rat ta chiningkoi pusi nang arjulo pusi lake than nangkok. Ahok lake chokchelo, lasi non nelitum ahin pen kaningje ingtung alam abang ke lahelo. Alangli spokesman klemji pulote la SPCF chairman ta alangli resignation chipi nangpo, lapen ke dak Karbi Lo Charli Asong te advisor labangso arpu ke alangli endun un-elo lake. Khatang lake.